Wah, lihat teman-teman. Wih, ada banyak mobil mainan keren teman-teman. Mantap sekali ya. Lihat, ada warna merah, hijau, hijau, kuning, kuning dan merah. Terus itu biru dan merah. Terus warna biru teman-teman. Ih, mantap sekali. Ih, ayo kita kumpulkan teman-teman. Kau udah bawa keranjang ini teman-teman. Ih, sebelumnya jangan lupa untuk like dan subscribe ya teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ini mobil truk tangki warna merah. Mantap sekali ya. Kita masukkan ke keranjang teman-teman. Ih, ini mobil truk oleng teman-teman. Widih, keren sekali ya. Ini bisa buat ngangkut pasir, tanah dan batu. Widih, warna hijau. Mantap sekali teman-teman. Kita masukkan juga ke keranjang. Wah, ini mobil keruk ekskavator teman-teman. Ini truk alat berat. Widih, keren sekali teman-teman. Lihat ini kerukannya. Ih, mantap sekali ya teman-teman. Ini warna hijau ya teman-teman. Wah, yang mana dulu nih teman-teman? Waduh, itu besar-besar teman-teman. Ini dulu nih. Wow, ini mobil bus tingkat teman-teman. Gini, ada gambar Tayo di situ. Keren sekali ya teman-teman. Ih, warna biru. Mantap sekali teman-teman. Waduh. Wah, ini mobil alat berat teman-teman. Waduh, keren sekali. Warnanya kuning dan putih ya teman-teman. Ini rodanya mantul. Ini kita masukkan ke sini teman-teman. Nah, ini ada mobil keren. Wow, keren sekali ya teman-teman. Warnanya kuning dan merah. Widih, ini bisa buat nyantol-nyantol barang teman-teman. Mantul sekali. Kita masukkan ke keranjang juga. Kita kumpulkan ya. Nah, ini tinggal yang terakhir teman-teman. Wow, ini warna biru dan merah teman-teman. Lihat teman-teman. Wow, bisa ngedam. Mantap sekali. Ini mobil truk pasir ya teman-teman. Ini bisa buat ngangkut batu dan tanah. Mantul. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman.